Jumpa lagi. Halo guys. Dengan channel Otopsia. Kali ini saya akan melakukan unboxing sebuah golok dari sahabat bilah dari kayu sono keling. Bilahnya dari Dempo 5 Julia, panjangnya 30 cm, tebal 3,8 cm. Lumayan. Ini bentuk bilahnya, penampakannya milimeter. Terima kasih, semoga manfaat. Insya Allah untuk Idul Adha tahun ini 1445 Hijriah. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.